Hujan deras disertai angin kencang menyebabkan pohon besar di Kabupaten Pangandaran tumbang menutup badan jalan nasional. Akibatnya arus selalu lintas di jalur nasional Ciamis menuju Pangandaran mengalami kemacetan panjang. Sementara di Kabupaten Cirebon, angin kencang dan hujan deras merusak sedikitnya 45 rumah dan menumbangkan sejumlah pohon. Daerah Langkarang. Pohon trembesi yang berada di Jalan Kalipucang, Kecamatan Kalipucang, Kabupaten Pangandaran ini tumbang menutupi badan jalan pada Senin sore 23 Oktober 2022. Pohon tumbang karena diterjang angin kencang yang disertai hujan deras. Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini lantaran lalu lintas kendaraan sedang sepi. Akibat kejadian ini, arus lalu lintas di jalur nasional dari arah Ciamis menuju Pangandaran tersendat dan macet cukup panjang. Alhamdulillah setelah ditangani sekarang lalu lintas sudah mulai lancar. Kayu yang tadinya mengganggu di jalan sudah mulai disingkirkan. Proses evakuasi sekitar setengah jam tadi. Setengah jam ya? Setengah jam lebih. Soalnya kayunya termasuk kayu besar dan lumayan keras juga. Angin kencang juga menerjang Desa Beringin dan Desa Gintung Tengah di Kecamatan Ciwaringin, Kabupaten Cirebon pada Minggu sore. Terjangan angin kencang ini membuat warga panik serta merusak puluhan rumah dan menumbangkan sejumlah pohon. Akibat peristiwa ini, sedikitnya 45 rumah mengalami kerusakan. Angin kencang juga menerjang lapas narkotika Gintung, sehingga menyebabkan atap bangunan bagian depan mengalami kerusakan. Ada kejadian hujan besar disertai angin kencang dan menimpa beberapa desa, ada 2 desa, Desa Beringin dan Desa Gintung Tengah.